¿Tú conmigo? Pues explícame, porque parece que no hablamos el mismo idioma. Y si tú crees que debo descifrarte, la relación entre tú y yo está más que destrozada. ¡Destrozada! Somos Corea del Norte y Corea del Sur, no se llevan. Intentar reunificarnos sería inútil. Wow, qué gran comparación. ¿Viste de esto? Sorprendente que hasta un perro puede hablar. ¡Sí, un perro! Sol, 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 sol. Oh.